Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upakkulingi paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. فيا أيها المسلمون الكرام، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم، وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Saya muliakan, saya hormati alena gurutta Bapak Doktor Kiai Haji Arifin Sahaka, MA. Beliau adalah guru saya di perguruan tinggi Universitas Islam As'adiyah Sengkang, dan beliau juga perwakilan dari IAIN Bone. Semoga beliau sehat selalu, dipanjangkan umurnya. Amin. Saya muliakan, saya hormati Bapak PJ Bupati Bone atau yang mewakili beliau, Asisten 3, alena tomatoakki Ayahanda Haji Andi Muhammad Yusuf, SIP, MSi. Saya muliakan, saya hormati jajaran Forkopimda yang hadir, ada dari Kapolres Bone atau yang mewakili dari TNI yang hadir. Saya muliakan, saya hormati Bapak Camat Tanete Riattang, Kepala Kantor Kementerian Agama Republik Indonesia Kabupaten Bone yang hadir, Masya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang tidak bisa saya sebutkan satu per satu. Ini majelis-majelis taklim yang berwarna-warni, ada merah-merah, kuning-kuning, hijau-hijau, warna putih, hitam. Mudah-mudahan lunas manenni cicilanna jilbabta. Amin. Bapak Ibu dirahmati Allah, perjalanan maulid adalah perjalanan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap tahun diperingati. Bukan dirayakan, Pak, tapi diperingati. Karena hari raya umat Islam cuma dua, Idul Fitri dan Idul Adha. Jadi, maulid itu peringatan, hanya mengingat. Apa yang diingat? Bagaimana akhlaknya Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana perjalanan hidupnya, bagaimana ampe kedona, sifat-sifatna, gau-gauna, ajaranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebabnya kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu dirahmati Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Maulidul Barazanji disebutkan nurun fauqa nurin. Itu biasa kita dengar bacaannya pada mahallul qiyam dalam Maulid Barazanji. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Nah, itu. Anta syamsun, anta badrun. Engkau matahari, engkau bulan. Anta nur fauqa nurin. Engkau cahaya di atas cahaya. Pertanyaannya, Kenapa Nabi Muhammad disebut cahaya di atas cahaya? Bapak Ibu dimuliakan Allah, Syekh Athaillah As-Sakandari mengatakan, makna dari nurun fauqa nurin itu adalah memiliki tiga cahaya yang dimiliki oleh Nabi, tidak dimiliki oleh nabi-nabi yang lain, tidak dimiliki oleh rasul-rasul yang lain. Bu, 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 jelas ji suaraku? Ada tiga cahaya yang dimiliki Nabi, tidak dimiliki nabi yang lain. Apa itu, Bu? Yang pertama, Syekh Athaillah mengatakan, nur yang pertama disebut nurun qabla kulli syai. Nabi Muhammad tajangngi ri wettu de'na mopa naripancaji sininna sewa-sewae. Nah, itu. Jadi, sebelum diciptakan langit bumi, belum diciptakan gunung-gunung, belum dihamparkan pepohonan, semua ini belum ada diciptakan oleh Allah, Nabi Muhammad engka memenni. Jadi, ko meloka makkutana, Bu, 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 siapa nabi yang pertama? Halo? Siapa nabi pertama? Nabi? Siloloku na makkada, de'pa nancaji sininna sewa-sewae, engka memenni Nabi Muhammad. Utanaiki makkada niga nabi pammula, makkada mopi Adang. Berarti makurang madengngi tellona ye. Perhatikan, Ibu. Nabi pertama siapa? Nabi Muhammad ga? Bingung ni tu. Nabi Adam apa Nabi Muhammad? Ah, niga makkada Nabi Adam, angkat tangan. Angkat tangan, Bu, niga makkada Nabi Adam. Satu, dua, tiga, empat. Eppa bawang. Niga makkada Nabi Muhammad? Wah, rata-rata Nabi Muhammad. Saya tanya lagi, siapa nabi terakhir? Silolona nae makkada Nabi Muhammad pammulang, maneng kalena sipaccappureng. Ah, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Nabi Muhammad dikatakan oleh Syekh Athaillah, "Awwaluhu fil haqiqiyah wa akhiruhu fil zahiri." Na iya Nabi Muhammad pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Jadi Nabi pammulang, yekko mabbicara hakikiki, Nabi Muhammad yolo. Magai? Sebelum diciptakan langit bumi, bahkan Nabi Adam sebelum diciptakan, engka memenni asenna Nabi Muhammad, taruki okko aras bersama dengan namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka memenni okina, "La ilaha illallah Muhammadun." Engka memenni asenna Nabi Muhammad, sideppe asenna Puang Allah Ta'ala, riolo tenripancajinna Nabi Adam alaihissalam. Ah, itu. Bahkan sampai-sampai dalam hadis qudsi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laula Muhammadin ma khalaqtuka ya Adam." Andaikan tannia na karena Muhammad, namo iko Nabi Adam de' tu pancajiko. Ah, itu, Pak. Jadi, Nabi Adam diciptakan atas asbab keberkahan Nabi Muhammad. Jadi, hakikatnya, engka memenni Nabi Muhammad riolo tenripancajinna sininna sewa-sewae. Itulah yang disebut dengan nurun qabla kulli syai. Tajang memenni Muhammad riolo tenripancajinna sininna sewa-sewa. Bu, Bu. Yang kedua, yang kedua, kenapa Nabi Muhammad disebut nurun fauqa nur? Karena Nabi Muhammad itu nurun fil bashar. Tajangngi ri anu tallewe, tajangngi ri anu mannessae. Jadi kita diciptakan di dunia, Nabi Muhammad menjadi pelita. Bu, sebelum diciptakan Nabi Muhammad, zaman jahiliyah berlaku. Banyak orang gonta-ganti pasangan antara benena bali bolata sibawa beneta, boleh ganti pasangan, Pak. Ibu boleh menikah dengan anaknya. Anak laki-laki boleh menikah dengan saudara perempuannya. Tidak ada aturan, Pak. Tapi setelah datang Nabi Muhammad, itu semua tidak boleh. Bahkan pernikahan adalah pintu bagaimana bisa halalnya hubungan antara laki-laki dengan perempuan. Tidak boleh seorang anak menikahi ibu kandungnya. Itu karena kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua kita salawat kepada baginda Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Salawatullah. Alhamdulillah. Bapak Ibu dirahmati Allah, nurun fil bashar, Nabi Muhammad tajangngi ri anu mannessae. Bettuanna kehadiranna Nabitta mancaji tajang manengngi lao ri idi. Bagaimana Nabi menjadi cahaya? Mulai dari kita tidur sampai kita bangun tidur, sampai kita tidur lagi, pura manenni napagguru Nabitta rahasiana. Bagaimana seorang anak terhadap orang tua, seorang istri terhadap suami, seorang pemimpin kepada rakyat, rakyat kepada pemimpin. Pura manenni napagguru Nabitta. Bu, Bu, masuk WC, masuk WC saja sudah diajarkan Nabi. Aga dibaca ko tamaki WC? Halo, Bu, apa dibaca masuk WC? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Betul? Doa apa itu? Doa makan telur. Aga bale ibaca tama WC? Bismillahi a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Oke, pintar semua. Ya, ko to tama WC, bacani doa. Bapak Ibu, ko tamaki WC, Nabi menyuruh apa yang dikasih masuk? Kaki, kaki kiri apa kaki kanan? Kaki kiri dan kanan. Masa kaki kiri saja dikasih masuk, kaki kanan disimpan di luar? Kaki kiri dan, oke, artinya kaki kiri dulu, baru kaki kanan. Terima kasih, Puang. Ya, Bu, Bu, keluar WC kaki kanan dan kiri. Nabi ngajarin, mulai hal-hal kecil napagguru memanni Nabitta. Bu, Bu, bapak-bapak, karena saya, kenapa saya banyak menyapa ibu-ibu? Karena hampir setengah dari masjid semua ibu-ibu. Ya, memang sudah biasa begitu, Pak. Di mana-mana saya keliling, ini saya baru pulang dari Kalimantan Timur, Masjid Islamic Center Kalimantan Timur. Safari dakwah, langsung ke Makassar, baru ke sini. Rata-rata, Pak, ero masigie saya hadir itu penghuninya ibu-ibu, ya, ko engka acara. Halo? Bu, makanya itu ibu-ibu banyak masuk surga. Amin. Bapak-bapak susah masuk surga. Demi Allah, ibu itu mudah masuk surga, bapak-bapak susah masuk surga. Karena kewajibannya ibu-ibu cuma tiga, kewajiban perempuan banyak, laki-laki banyak. Bu, kewajibanta tiga ji. Kewajibannya laki-laki banyak. Apa kewajibannya perempuan? Satu, menjaga salat lima waktu. Dua, saumu Ramadan, menjaga puasa Ramadan. Tiga, taatin suami. Tiga ini kalau dilakukan perempuan, tadkhulul jannata fis salam. Boleh masuk surga. Pintu mana saja, boleh. Gampang perempuan masuk surga. Yang susah itu laki-laki. Kenapa laki-laki banyak kewajiban? Memasak kewajibannya laki-laki. Ngepel kewajiban laki-laki. Mencuci kewajiban laki-laki. Cari duit kewajiban laki-laki. Ketawa ibu-ibu di belakang, "Bagus ini ceramahna Ustaz." Iya. Jadi mulai besok, Bu, jangan maki memasak. Aja na massessa. Tennia kewajibatta ero, kewajibanna burane. Oke, Bu? Allahu Akbar. Oh, maaf. Ya. Pak Bupati, ya. Itu kewajibanna burane. Iya. Kewajibanna makkunrai tellu bawang. Apalah, Ibu? Satu, jaga sholat lima waktu. Dua, jaga puasa Ramadan. Tiga, taatin suami, ko nasuroki massessa, sessaki. Nasuroki mannasu, mannasuki. Nasuroki lengeng, lengekki. Nasuroki moppa, moppaki. Pokokna accueri aga nasuroki. Halo? Salatullah, salamullah, ala Toha. Salatullah ala Yasin Habibi. Oke, Bapak Ibu, jamaah maulid dimuliakan Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah nurun fil basyariyah. Dia adalah cahaya kepada kita semua yang nampak di dunia. Sampai-sampai seluruh aktivitas kehidupan kita sudah diajarkan Nabi. Hal-hal kecil saja. Contoh, ada satu hadis Nabi begini, Pak. Apabila idza jalasa fil majlis, apabila kita duduk-duduk dalam satu majlis, Pak, artinya tudang-tudakki. Nigi-nigi naseng Nabitta, iye natudang, tappa sanreseng nasappa, biasanya orang yang seperti ini pendek umurnya. Itu hadis. Tappa maju maneng lari olo. Iya. Yekko engka tau iya natudang, tappa sappa sanreseng, biasanna naseng Nabitta itu maponco umuru'na. Kalau tidak percaya, lihat saja itu. Jadi kalau ada orang, Pak, setiap cari tempat duduk, langsung itu sappa sanre-sanreseng. Biasanya itu pendek-pendek umur, Pak. Iya. Ya. Niga makkeda Nabitta. Tapi yang tua-tua tidak apa-apa. Ya, ko macoani dena magaga. Umur-umur 50 tahun, 55 tahun, 60 tahun, dena marigaga. Ya. Cuma yang muda-muda itu bahaya. Iya. Bagaimana ilmiahnya? Ternyata ada ilmiahnya, Pak. Yekko engka aju-kajung, pohon, pohon ini ditanam, dia akan tumbuh. Yekko engka pohon, iyena ditaneng tuli disungku, pura si isungku lao kiri, isungku si lao kanang, isungku si lao benreng, isungku lao samping, kanan, kiri, biasanna iyatu taneng-tanengnge de natahang lama, Pak. Kenapa? Akarnya tidak menjulang ke bawah. Jadi, yakko engka tau malolo mopi umuru'na, iya natudang sanrei, iya natudang sanrei, biasanna itu maponco umuru'na. Itu konsep, Pak. Dan Nabi ini mengajarkan banyak hal yang banyak orang tidak tahu. Seperti contoh, tanda-tanda kematian. Yakko meloni mate tauwe. Itu Nabi mengatakan, menjelang kematian, 40 hari menjelang kematian itu sudah muncul tanda-tandanya. Kenapa? Malaikat maut sudah mengikuti. Perhatikan ini, Bu. Nabi katakan, kalau ada orang, Pak, ada orang selesai sholat asar, di atas pusarnya, di atas pusar, tiga jari di atas pusar, itu ada di dalam kitab Miftahul Ghuyub. Tiga jari di atas pusar, engka metta wekka tellu manyameng ladde isedding. Tak, tak, tak. Manyameng ladde isedding. Kata Nabi, "Arba'ina yauman hayatuhu fid dunya." Itu tanda-tanda 40 hari menjelang kematian. Jadi, mappammula matu ko pura massempajang assara tauwe, paresse posita. Yekko engka metta wekka tellu, aja natala cicilang. Dena nalunas itu, 40 mani essona tuoki ko linoe. Paham, Bu, ya? Dan itu boleh diamati, Pak. Yang kedua, Nabi mengatakan, yekko engka tau ditindis dua pelupuk matanya, ini pelupuk mata namanya, amporo mata naseng to Bone. Yekko itenrei amporo matanna, tidak ada lagi keluar bercahaya seperti bulan sabit. Dena gaga milla pada ero uleng sabit ero, ya, uleng kandao e, dena gaga makkuaro. Makkeda Nabitta, Sab'ata yaumin hayatuhu fid dunya, pitungngesso mani umuru'na tuo ko lino. Itu tanda-tanda 7 hari menjelang kematian. Aja sana tatenre yolo matatta, Bu, engkalingana yolo. Engkalingana, engkalingana. Matupi, tacoddo-coddoi matatta. Ya, ini tanda kedua. Bahkan Nabi mengatakan, yekko engka tau itenrei bubunna, tau bubung ini. Ubun-ubun, kepala bagian depan, yakko itenrei bubunna mapeca'ni, makkeda Nabitta, itu tanda-tanda salasata yaumin hayatuhu fid dunya, tanda-tanda 3 hari menjelang kematian. Itu Nabi sudah jelaskan, Pak. Dan Nabi ini kenapa disebut nurun fil basyar? Karena ilmunya sangat luar biasa. Contoh, dalam rumah tangga lagi, Pak. Bu, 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 dalam rumah tangga, makkeda Nabitta, "Idza dakhaltal ghurfa faruddu ilai." Apabila suamimu telah masuk di dalam kamar, accueko tama kamarae. Sisepi upakkoling, yekko tamai lakkaimmu lalenna kamarae, accueko tama kamarae. Niga makkeda? Nabitta. Mappakamoki ro, Bu? Tottamai kamarae lakkaitta, mapperri-perriki matteru tama kamarae? Tidak. Tamani kamarae lakkainna, monro mopi saliweng manontong pelenna Indosiar. Nagosok mopa monro saliweng ma-HP. Sisenna tamai kamarae makkeda lakkainna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Niga mate, Bapak? Mate La Marupe nappa ko tama. Pura memanni napagguru Nabitta makkada, ko tamai kamarae lakkemu, accueno tama kamarae. Dan ada hikmahnya. Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya tahu semua di sini, rata-rata itu ibu-ibu, Pak, memang psikologinya itu ada tiga hal paling disukai perempuan. Apa itu? Bu, Bu, tiga napoji ladde makkunraie. Aga iyaro? Ngemil, ngemol, ngomel. Ini kecintaan perempuan ini. Ngemil, ngemol, ngomel. Jadi itu makkunraie dia suka ngemil. Mappasusui alena manre to. Mannasui nacoba to. Pokokna iya natudang manre, iya natettong manre. Pokokna itu makkunraie magi na mega mappakeke, apa tianremi nageso. Karena memang kesukaan wanita ngemil. Halo, halo. Ite gere, tudaka kue megani tikka betti sokkona. Magai ngemil. Yang kedua ngemol. Iyatu makkunraie na mapeddi tu ulunna narekko degaga dui balancana lalenna tassiminggue. Dan apa obatnya, Pak? Gampang, tempele di cella alinrona lima lampa, setiap 3 hari, insya Allah. Manyameng pappeneddinna, paja mapeddi ulunna. Kenapa? Ngemol. Itu perempuan iya pernah manyameng ko timabbalancai. Yang ketiga ngomel. Iyatu makkunraie iya pernah manyameng ko mannokoi. Engka ga ko makkunrai napoji mannoko? Angkat tangan. Degaga mengaku. Di sini, Pak, banyak perempuan suka ngomel. Mengaku bapak e, kenapa biasa maneng noko? Dan itu sifat wanita, Pak. Memang suka ngomel. Tapi ada tiga hal nacacca ladde makkunraie. Apa itu? Omong kosong, otak kosong, dompet kosong. Nacacca ladde makkunraie itu. Omong kosong, otak kosong, apalagi dompet. Engka ga koe pojiwi ko kosong dompetna lakkainna? Degaga, Pak. Karena wanita itu tabiatnya napoji ongkosoki. Betul tidak? Iya makkunrai asal matanre mui ongkosokna pede matanre, ongkosokna pede macantik. Betul, Bu? Aro napenre mana jarinna. Betul, Ustaz. Apa maksudnya itu? Ongkosoki, Pak Kapolres. Ongkosoki ki. Halo, Bu. Suka ki diongkosin? Ah? Ya. Kalau suka ki diongkosi, layani suami dengan baik. Iza nazarta sarratka, ko natangngaki lakkaita cabberuki. Titangngako lakkainna ti makkamusu bawang. Pappada sanggara jemmu. Maka dari itu, Bapak Ibu dirahmati Allah, kelahiran Nabi di muka bumi ini nurun fil basyar. Bagaimana Nabi mengajarkan kehidupan terhadap kita di dunia ini? Satu, Nabi mengajarkan siddiq. 13 taung ettana Nabitta maccarama ko tana Mekah, dakwahnya Nabi bagaimana menebar kejujuran. Makanya Nabi itu dikenal sebagai siddiq, jujur. Yaitu Nabitta agi-agi napau cocok maneng, de gaga salah. Yaitu Nabitta makkeda teppe bawanni, apa Nabitta de nengka nabbelle. De napada ko caleg makkeda. Yekko caleg makkeda wedding cocok, wedding de. Betul tidak? Semua jalan kuaspal, gunung kuratakan, lautan kurapikan, aga jettu. Ya. Nabi tidak muluk-muluk, Pak. Setiap yang keluar dari lisannya kejujuran. Makanya modal utama, Pak, namo de namega doita ko jujurki, insya Allah berkah hidupta. Mancaji pegaweki, pegawai jujur, tania tanda tangan palsu, lettumi maceklo nalisu. Ibu-ibu jujur, insya Allah berkah hidupta. Laki-laki de napoji bellengi benena, insya Allah berkah rumah tanggata. Intinya, kejujuran itu as-sidqu yahdi ilal birri, al birru yahdi ilal jannah. Kejujuran mengantar kepada kebaikan, kebaikan mengantar kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Megani wita mammula siselle uttuna tettong, kiri kanang, kiri kanang. Iyanna ibu-ibu e pammulaku maccarama makessing mo cawana. Hehehe. Iya makkokko mammuju ni. Cauni macawa. Ya, Bapak Ibu, terakhir ni ceramaku ya. Cahaya yang ketiga Nabi diciptakan di muka bumi ini disebut Nurun fi syafa'atil uzma. Nabi itu adalah cahaya menjadi syafaat di akhirat. Bapak Ibu dimuliakan Allah, yekko sempajatta melo puttamaki suruga mabelani, yekko amalatta melo puttamaki suruga mabelani, Sidekkata melo puttamaki suruga, iyapa namanyameng ko nateppu te sidekkata. Umrah, iyapa namanyameng ko dipostingi. Haji, macai narekko de nayopi Puang Haji. Iyako lai bottingnge de namelo mabbissa penne, ti melo tudang mariase, magai Puang Haji. Yekko hajjitta, sempajatta, amalatta, melo puttamaki suruga, baik, mabelani lalengnge tama suruga. Aga wedding puttamaki suruga di akhir zaman? Syekh Alawi Al-Maliki mengatakan, tidak ada yang bisa memasukkan surga kecuali syafaatul uzma, syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah sebabnya diperingati Maulid sebagai wujud cinta kepada Nabi Muhammad. Bu, Bu, tanggal siaga najaji Nabitta? 12 Rabiul A, jatuh pada tahun gajah hari Senin. Nabi dilahirkan tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Pertanyaan selanjutnya, tanggal siaga namate Nabitta? Mammulani bingung. Hah? Naisseng jajinna Nabitta, de naissengngi amatengenna Nabitta. Bu, ndak apa-apa saya sampaikan, Nabi itu meninggal sama dengan kelahirannya. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Catat itu, Bu. Jadi pas 63 umuru'na Nabitta nappa mate. Jadi yakko engka tau 60-na taung umuru'na, yakko maccoe ko Nabitta 3 taung mani. Dan itu target Nabi, "A'maru ummati baina sittina ila sab'in." Na iya umuru'na ummakku engkai ri pallawangenna 60-na 70 taung. De' namettaki ko lino, Pak, 60, 70 tahun. Kalau umur 30 tahun rajin masuk di diskotik, 60 tahun palingan masuk di apotik. Ndak lama. Bu. Bu. Nabi syafaat di hari kemudian. Dan rata-rata kita memperingati kelahiran Nabi, Pak, bukan kematian Nabi. Itulah kemuliaan Nabi. Yang diperingati maulid, kelahiranna Nabitta, tania amatengenna. Kalau orang-orang biasa selain Nabi Muhammad yang diperingati kematiannya, Pak. Haul, hari kematian itu. Tapi kalau Nabi Muhammad yang diperingati maulid, tidak pernah diperingati hari kematian Nabi Muhammad. Tidak pernah. Yang diperingati hari kelahiran Nabi Muhammad. Itu kemuliaan Nabi, Pak. Seakan-akan Nabi itu tidak pernah mati. Yang kedua, Nabi kenapa dianggap tidak mati, Pak? Kalau dikiringengngi Al-Fatihah, kebiasaan kita orang Nahdlatul Ulama, yekko to makkiring baca, makkiring Fatihah, makkirikki salawat lao ri Nabitta, de nengka na to makkeda ila ruhi, tapi makkedaki ila hadrah. Halo? De tu na to makkeda ila ruhi, de napada ku idi. Indo'ta umpamanya, ila ruhi Sitti Pasang. Al-Fatihah. Tapi ko Nabitta, makkedaki ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Nabi itu hadrah, selalu hadir, tidak pernah mati. Yang ketiga, yekko labeki ko kuburu'na Nabitta, Pak, yekko lokkaki umrah, lokkaki haji, engka tu nengka sewwa wettu to massiara ko Masjid Nabawi, di situ ada kuburannya Nabitta, yekko to labe ko kuburu'na Nabitta, de nengka na to makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Betul tidak? Tapi kita mengatakan, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habib Allah." De nengka na to makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." De napada ko to biasa, ahlal kubur, tapi ko Nabitta, "Ya Rasulullah." Kenapa? Nabi tidak pernah mati. "Bal ahya inda rabbihim yurzaqun." Na iya Nabitta tuo selama-lamanya, inda rabbihim, di sisi Tuhannya, yurzaqun, mendapatkan fasilitas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang disebut dengan syafaatul uzma. Bu, Bu, meloki muttama bolana Pak Bupati, meloki tama bolana Pak Gubernur, matteru-teruki tama, langsung natikka cekko-cekkota polisi pawong paraja. Magai, de naisseki. Tapi coba, tamaki bolana Pak Bupati, datang polisi pamong praja, tiba-tiba masuk Pak Bupati, "Eh, jangan kau ganggu itu, saya yang panggil." Langsung ki nalayani tama ruanganna Pak Bupati. Kenapa? Karena Pak Bupati jadi syafaat. Makkotoro matu ko esso ri monri, engkani malaika e melo palu-paluki. Datang pertanyaan, tiba-tiba engka Nabi Muhammad, "Eh, jangan kau ganggu dia malaikat, karena saya jaminan." Kita akan selamat, bahkan malaikat mengatakan, "Num kanaumul arus," atinrono pada tinrona botting parue. Kenapa? Karena Nabi yang menjadi jaminan syafaat bagi kita di alam kubur sampai hari kiamat. Siapa mereka? Orang-orang yang banyak bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai wujud cinta kepada baginda, kita tutup dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, salam alaika, ya Habib salam. Salawatullah. Semuanya Bapak Ibu, hadirkan baginda Nabi dalam hati kita agar kita dapat syafaatnya nanti. Pejam mata kepala, buka mata batin. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Oke, Bapak Ibu, terima kasih atas waktu yang diberikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mungkin ada kata-kata saya yang kurang berkenan. Kami memohon maaf. Al-insanu mahallul khata wa nisyan. Manusia tempatnya salah dan lupa. Billahi taufiq was sa'adah. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, panitia meminta kita langsung pembacaan doa agar bisa kita ambil telur kita masing-masing dan segera berlari ke rumah kita masing-masing. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar. Allahumma barik lana fi hayatina wa tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa qadi hajatana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bit taufiqi wal hidayah. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqri, wa na'udzubika min adzabil qabri, la ilaha illa anta. Allahumma akrimna bi karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akrimna bi karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akrimna bi karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Rabbana innaka sami'ud du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka sami'ud du'a. Allahumma barik hayatana bi rahmatik. Ya Fattahu ya Alimu ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amali yuqarribuna ila hubbik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala khairi khalqillah. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.